Yes, tamassi tikilluaqqutoritsi unnuk manna, una juuleqaammat, saqqummiineq, siullerpaaq juuleqaammataani ingerlatissavarput. Unnuk manna tusarfigisassat Ultima, digital økosystemi, iserfigisussaassavarput. Taassumalu imarisaa naatsukullannguanngorlugu piffissami tulliuttumi minutsit 20 missarpiaani saqqummiineq ingerlakkumaarparput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq sapinngisamik illit nammineerlutit atorluassagukku, Facebookimi allaniluunniit scrolleriarnerup unitsittuugukku pitsaanerpaassaaq. Allattaavissaqaruillu, allassutissamillu pigisaqaruit, piffissap ingerlanerani allattuisinnaanissannut periarfissaqarniassagavit. Naggataani apeqqutit akissutaallu immiussineq unitseriarlugu iserfigiumaarpagut. Økosystemi, digital økosystemi eqqartorneqartoq, blockchainip ineriartornerani, piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik ineriartornerup ingerlaleruttornerani, blockchaini ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni, ukiunilu tulliuttuni annertoorujussuarmik inuunitsinni ilaalertussaavoq. Maannakkullu nunarsuatsinni naatsorsuutigineqartarpoq 50 millionit missarpiaanni blockchainip silarsuani isereernikuusut. Bitcoini pingajuarterutaa sinnilaarlugu amerlassuseqartunik atuisortaqarpoq. Taamaalilluni Ultima piffissami tulliuttumi inuit 1 milliardinngornissaat naatsorsuutigineqarmat 2030-mi. Inuit 1 milliardinngorpata pingajuarterutaata missaani Ultimap silarsuanut aallartikkumaarput. Suliffeqarfippassuit assigiinngitsut aningaaseriveqarnikkut eqqarsaatigalugu, pilersuineq eqqarsaatigalugu peqqinnissallu isumannaallisaanerit, nukissiuutit, angerlarsimaffinnik tuniniaanerit sorpassuilluunniit allaallu naalagaaffiit maannakkut piffissami tulliuttumi blockchainip silarsuanut ikaarsaaleruttorput. Tamattalu pinngitsoorata piffissami tulliuttumi blockchainip silarsuanut ikaarsaaqataasussaavugut. Maannakkullu periarfissarissaarlutit kalaallisut ingerlanneqartartumi blockchainip silarsuanut arriitsukujunnguamik iseriartorsinnaanissannut periarfissatsialassuaq aamma illit atorsinnaavat. Maannakkummi Ultima blockchainip silarsua atorlugu piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni pioreerluni ineriartortitsineq uunga killippaa. Atuisut 2,5 million sinneqartut nunarsuarmi tamakkerlugu siammarsimasut, nunatsinnilu 150 sinneqalereersimasugut Ultimap silarsuanut pulatereersimasut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq blockchainip silarsuanut ikaarsaarusukkut suliffeqarfik Ultima aqqutigalugu periarfissatsialassuuvoq. Kikkunnut tamanut atoruminartuuvoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi kalaallisut ingerlanneqartarnera eqqarsaatigalugu annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaasarnik aallartiffeqarsinnaavutit. Akiliuteqarnissamut piumasaqaateqanngilaq. Atuisutut aallartikkuit piffissami tulliuttumi nammineerlutit aningaasaliissuteqarusukkuit taanna kisimi akiliuteqarfigineqartussaavoq. Blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 11 sinneqartaammassineqarnikuupput. Inuit 1000 sinneqartut nunarsuatsinni siammarsimasut allaffeqarfinni sisamani uagut ikiussalluta piffissami tulliuttumi piareersimapput. Suliffeqarfiup pilersitsisuata anersaava Alex Reinhardt anersaava tassaavoq illit uangalu aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimanissatsinnut sakkussanik pigisaqarnissarput. Taamaattumillu suliffeqarfiup anersaava taamatut itsillugu inuppassuarnut apuussinnaanissaa piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavarput. Nunatsinnilu aamma kikkunnut tamanut tulluartuunera aamma piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Suliffeqarfiup pilersissimasaa økosystemimik taaneqartartut pissuseqatigiit ataqatigiissut aningaasaq Ultima tokeni qeqqanut inisseriarlugu avataata-tungaanut assigiinngitsorpassuit ikkussuunneqarnikuupput. Suliffeqarfiullu uagutsinnut periarfissiissutaa Ultima debit cardimik pigisaqarsinnaanissaq. Kortimik imatut ittumik aamma illit pigisaqarsinnaanissamut periarfissaqarputit. Taannalu korti piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni siammaraluttuinnarnissaa, tuluttut oqaatigineqartartoq banking the unbanked, bankeqanngitsunut bankeqarsinnaanissamut periarfissamik ammaanera inuppassuarnut soqutigineqartussaavoq. Unalu kortinnguaq nunatsinni qanorluunniit tassa atuinnariaruk. Mastercardip akuerisaaffiani piffissamilu tulliuttumi annertusiartuinnavittumi nunanut 120-nik ikinnerunngitsunut nassiunneqarsinnaasunut ilaavoq. Kryptomi isertissimasatit Bitcoiniuppata, Ethereumiuppata, USDT-uppata, USDC-uppata, Ultimaappat allalluunniit tassunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfinni atorsinnaavat. Soqutigigukkulu Ultima Businessitaa suleqatissarsiorluni ingerlanertaa uuma saqqummiinerup naggataani naatsukullannguamik iserfigiumaarparput, Ultima periarfissaqartitaanut ilaaginnarpoq. Maannakkullu marketplace aammalu online vouchers aallarteruttortut piffissaq tulliuttoq annertusiartuinnavittumik siammaraluttuinnartussat allallu takkuttussarpassuit copy tradingitut taaneqartartut, freezing games, crypto exchange, Travel Club angalasinnaanissamut periarfissaq 90 procentia tikillugit sipaarfigisinnaasat piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Crowdfunding kikkunnut tamanut ammasumik katersuiniarsinnaanissamut periarfissarpassuit assigiinngitsut taakkua sakkugalugit piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaa tassaalernikuuvoq inuit 100 millioninngornissarput Ultimap silarsuaani. Nunatsinnilu suli 150-ininngaanniit amerlanerujussuusinnaavoq. Taannartaalu soqutigigukku suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku saaffiginninnissarput periarfissaqarputit. Ultima cashbacki maannakkut aallarteruttortoq. Kikkunnut tamanut atorsinnaanera maannakkorpiaq nunatsinni aamma atorsinnaasoq paasissavat. Assigiinngitsorpassuarnut ullut tamarluinnaasa pisiniarsinnaanissamut periarfissatit siunissaq eqqarsaatigalugu allatoqqinneq eqqarsarlutit pisiniartarnerit aaqqissuussinnaavat. Siunissamummi piffissamilu tulliuttumi suulluunniit akitsoriartorfianni kikkut tamarmik sipaaruteqarsinnaanissartik soqutigisarivaat. Soqutigisarpullu tassaavoq piffissami tulliuttumi sipaarfeqarluta pisiniarsinnaagutta ulluinnarni atortakkatsinni sunulluunniit 20 procent tikillugu sipaarsinnaagutta kia naaggaarsinnaavaa. Ultimalu aqqutigalugu cashbackerput aqqutigalugu 20 procent sipaarsinnaaneq maannakkut tusarfigissavat. Taakkulu saniatigut, sipaaruteqarnerup saniatigut, 100 procent cashback akiliutigisat tamarluinnaasa piffissap ingerlanerani utertissinnaanera aamma maannakkut tusarfigisussaavat. Tamanna qanoq aaqqissuunneqarsinnaanersoq iserfigilaartussaassavarput. Tusaqqaaginnarlugu 20 procentimik sipaaruteqarsinnarluni akiliutillu tamaasa utertissinnaanera kikkunnut tamanut paasiuminaassinnaavoq. Maannakkut paasiuminarsarniarlugu imatut saqqummiineq ingerlatilaassavarput. Siullertut iliuusissaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit Ultima licensimik pigisaqartussaavutit. Ultima license pigisimalerukku shopping pointinik pisiguit 20 procentimik sipaaruteqarnerit tassani pissarsiarisussaavat. Sipaarutit imatut isigineqartussaammi akiliutip qaavatigut 20 procentimik annerusumik pissarsisussaavutit shopping pointinik. Shopping pointillu taakkua pissarsiarisatit atorlugit shopping voucherinik pisiguit piffissamilu tulliuttumi shopping voucher akilikkatit qaammatini 36-ani akiliutigisat tamarluinnaasa utertissinnaavatit. 20 procentimik annerusumik pissarseriarlutit ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutigisat tamaasa utertissinnaallugit. Naaggaarsinnaassaviuk? Naatsorsuutiginngilara. Suummi tamarmik akitsoriartorput. Akitsoriartorfinni inuuniarnerup akitsoriartornerani, aningaasat tigusartakkatta nalikilliartorneranni sumulluunniit sipaarfissatsinnut ujartuisarnerput uninnavianngilaq. Unalu aqqutissaavoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inooriaaseq aningaasartuutitaqanngilaq peqataaffigerusukkukku Ultimap silarsuani iserterit. Ultimap silarsuani iserteruit piffissami tulliuttumi Ultima tokenit pigisat nammineerlutit uninngaterusaarsinnaavat. Uninngaterusaarsinnaavat piumaguillu uunga debit cardimut ikeriarlugu pisiniarfinni qanorsuaq atorsinnaavat. Nunatsinni atorsinnaalluarpoq. Piffissamilu tulliuttumi nunatsinni Ultima debit cardimik pigisaqartut amerliartortut malugineqarumaarpoq. Inuillu taamatut atuisut tassaalertussaassapput piffissami tulliuttumi 20 procentimik sipaaruteqarlutik pisiniartartut. Imaluunniit ukiut pingasut ingerlaneranni akiliutigisat tamarluinnaasa utertissinnaagaat. Illillu taannartaa soqutigigukku piffissaq tulliuttoq sipaaruteqarsinnaanerit ukiut pingasut aningaasartuutit tamaasa ingerlaneranni, ukiut pingasut ingerlaneranni utertikkusukkukkit Ultima silarsua iserfigigukku pitsaanerpaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq 100 procentiminngaanniit 1000 procent cashbackersinnaanissamut periarfissaqaratta. Maannakkummi Ultima tokenip nalinga 10.000 dollarit sinnilaaginnarlugu akeqarpoq. Piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq Ultima tokenip 100.000 dollarimut qaffakkiartornissaa. Taannalu tikippat 1000 procent cashbacki illit pissarsiarisinnaavat. Akiliutigisat ullumikkorpiaq ukiut pingasut qaangiuppat quleriaataat missaa utertissinnaagakkit. Nalingali allanngunngippat 10.000 dollarit missarpiaaniiginnarpat 100 procentimik cashbackissaatit. Nalingali appariartorpat ajornerpaaffia tikikkaluassagutsigu 10 procent cashback, 100 procent tikillugu cashbackersinnaaneq. Taamaakkaluartoq aningaasat akiliutigisatit euronngorlugit imaluunniit Ultima tokeninngorlugit atorsimasat piffissap ingerlanerani tamaat ukiup ataatsip ingerlanerani utertikkumaakkatit taakku annaasaqarfiginavianngilatit. Cashbackikkatinnut taamaallaat nalikillisinnaasut. Taamaattumik aningaasat pissarsiarisinnaasatit piffissamilu tulliuttumi. Taannartaa soqutigigukku illit atuisutut Ultima licensi pigilerukku shopping pointinik pisiguit voucherinik pisisinnaanissannut periarfissaqartussaavutit. Voucherinik pisileruit 20 procentimik sipaaruteqartussaavutit. Ultima Members nunatsinni atorsinnaakuttoorpoq. Taassuma saniatigut Binancemut aamma atorsinnaakuttoorpoq. Taakku saniatigut assigiinngitsorpassuarnik ikkussuutileriarpata. Nunatsinnilu atugaanera annertusiartuinnavippat. Voucherinik nunatsinni tulluarsakkanik aamma saqqummertoqarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Uagullu atuisutut amerliartornissarput apeqqutaaginnarpoq. Voucherinik pisigutta 100 procentimik cashbacki qaammatini 36 tigujartortussaavarput. Taassumalu aaqqissuussaanera ima torrallataatigivoq piffissami tulliuttumi kikkunnut tamanut tulluaqqissaartumik aaqqissuussaagami. Aalisartuugaanni, piniartuugaanni, sulisartuugaanni, utoqqalinersiaqaraanni, siusinaarnersiutisiaqaraanni, sunaluunniit takorloorsinnaasat, Ultima Cashbackerput atorlugu kikkut tamarmik 20 procentimik sipaarsinnaanissamut periarfissaqarput. Voucherinillu pisisimaguni qaammatit 36 ingerlaneranni Ultimanngorlugit akiliutiginikuusatit tamaavisa utertittussaavaat. Nalinga qaffakkiartorpat 1000 procent tikillugu cashbackertoqarsinnaavoq. Nalinga allannguuteqanngippat cashbackikkagut taamaaginnartussaapput. Nalinga appariartorpat Ultima tokenit atorsimasagut taakkua qaammatit pingasut 36 ingerlaneranni utertittussaavagut. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit assersuutigiinnarlugu shopping pointinik pisiguit 1100-ilimmik shopping pointit 1320 shopping points pissarsiarissavatit. Tassuuna naleqquttoq voucheri pisissutissaq 1320 euromik nalilik 1100-iliinnarlugu pisiarisinnaavat. 1100-lerlugu pisiarigukku piumaguit debitkortimut ikisinnaavat piffissap tulliuttup ingerlanerani akilernerani ulloq siulleq 110 euro siulleq takkuttussaavoq. Ullut 30 qaangiuppata 110 euro tulliat takkukkumaarpoq. Kortimut tassunga ikisimagukku sumulluunniit nammineerlutit aalajangikkannut atorsinnaavat. Qaammatini 11-ni tulliuttuni ullut 30 qaangiukkaangata 110 euro ilinnut nakkartinneqartartussaavoq. Eqqaamassavallu 1100 euroliinnarlugu pisiarigaluarlugu. Qaammatit 13-it imaluunniit 12-it ingerlaneranni 1320 europ nalinga ilinnut tunniunneqartussaavoq. Taamaattumik akiliutigisatit qaffasinninngorlutik utertereertussaapput piffissap taassuma ingerlanerani. Taakku saniatigut piffissap ingerlanerani Ultimanngorlugit akiliutigisimasatit qaammatikkuutaartumik ullut 30-kkuutaarlugit takkuteqattaalerpata. Eqqarsaatigisassaq tassaavoq piffissami tulliuttumi Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu Ultimap nalinga qaammatikkuutaartumik utertittakkatit nalitusiartorsinnaammata. Naggataani allaat 300 dollarit tikillugu utertissinnaavat qaammammi ataatsimi. Uffalu 30 dollarit ulloq siulleq akiliinerninngaanniit utertissimallugu. Taamaattumik eqqarsaatigisassat 0,11 Ultima qaammatini 36 tamakkerlugu utertittussaagakku, nalinga qaffakkiartorpat aningaasat tigusartakkatit annertusiartussapput. Nalinga taamaaginnarpat aningaasat utertittakkatit taamaarusaaginnassapput. Nalinga appariartulaarsimappat appasinnerulaartumik pissarsiaqartussaavutit. Akiliutigisalli qaammatini 12-ini siullerni tamaatigoortussaavat. Taakku saniatigut aningaasat ilinnut tunniunneqartut Ultimanngorlugit saniatigut ilinnut pissarsiassaaginnarput. Taamaattumik cashbackitta torraqutaa tassaniippoq. Tamakkiisumik akiliutigisagut pinngitsoorata utertittussaavagut, saniatigut Ultimanngorlugu utertitassagut saniatigut pissarsiariinnartussaagatsigit. Ultima Membersimut atorsinnaavoq, Binancemut atorsinnaavoq, aamma PLC Travelimut atorsinnaakuttoorpoq. Piffissap tulliuttup nalinga allanngoriartuuteqanngippat imaluunniit qaffakkiartorpat appariartorpalluunniit Ultimanngorlugu utertikkumaakkagut annikinnerulaarsinnaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Maannakkorpiaq aallartikkuit, Ultima Cashbackerput atulerukku, nalikinnerpaaffiani aallartikkuit, nalitusiartulerpallaannginnerani aallartikkuit ilinnut pissarsiassat annerupput. Nalingami 100.000 dollarimut qaffakkiartornissaanut piffissami tulliuttumi aaqqissuussaareerpoq. Taamaattumik qaqugu aallartissinnaanissat illit takorloorsinnaaviuk? Pinngitsoornami aalajangiiffigisassaq tassaavoq maannakkorpiaq suut tamarmik akitsoriartorneranni, inuuniarnittut oqimaassiartorneranni 20 procentimik sipaarsinnaanerit naaggaarsinnaaviuk? Imaluunniit Ultimanngorlugit akiliutigisat piffissami tulliuttumi qaammatit 36 ingerlaneranni utertissinnaanissaa naaggaarsinnaaviuk? Kialuunniit naaggaarnissaminnut peqqutissaa annikitsuararsuuvoq. Iliuuserisassat annertunngillat. Linkimik nassitsikkuit aalajangigassaq tassaaginnarpoq ilinnut tulluarnerpaaq Ultima licensi, cashback licensi sorleq illit atussanerlugu. Minnerpaaq 110 euromik akeqarpoq. Taassuma pisiniarsinnaanermut qummut killingititaq cashback limit 5500 ilinnut periarfissaq ammartussaavaa. Annerusumik pissarserusukkuit licensimik anginerulaamik pisisinnaavutit. Imaluunniit mikinerit marluk pisiarisinnaavutit. Nammineq aalajangiinnartussaavat ilinnut tulluarsarlugu aaqqissuuttussaagakku. Qaammatini 12-ini atuuppoq. Taamaattumik shopping limitsimik imaluunniit cashback limitsimik taasartagarput ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttumi nassaariinnartussaavat. Nassaarisimalerukku taakkua saniatigut shopping pointinik pisisussaavutit. Shopping pointit 10 euroinnarminngaanniit aallartippoq. Taassumalu iluaniippoq 20 procentimik sipaaruteqartarnitta isumarpiaa. 10 euromik akiliigutta 12 shopping pointit pissarsissaagut. Shopping pointimik ataaseq 1 euromik naleqarpoq. Taamaalilluni 20 procentimik saniatigut pissarsereerpugut. Sipaarut 20 procent tassaniikkami. Annertusiartortillugu pissarsiat piffissami tulliuttumi shopping pointit katersorusaarneqarsinnaapput, taamaalillunilu voucherimut tulluarnerpaamut naleqquttut assigiinngitsut Ultima Storemi takuneqarsinnaapput. Ultima Members atorsinnaavarput, Binance atorsinnaavarput nunatsinni, Coinsbit atorsinnaavarput nunatsinni. Piffissami tulliuttumi amerliartorumaarpugut nunatsinni atorsinnaasavut. Ultima Membersimik atulerukku piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik inooriaaseq aningaasartuutitaqanngilaq qanilliartuinnavittussaavat. Pinngitsoornami ukiut pingasut ingerlaneranni aningaasaatitit uterteqattaartussaavatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassat pingaarutilik tassaaginnarpoq. Saniatigut korti akeqanngitsumik pissarsiarerusukkukku, 1100-minngaanniit qaffasinnerusumik akiliiguit korti akeqanngitsumik pissarsiarisinnaavat. Kortilu taanna atorlugu nunatsinni Mastercard akuerisaaffiani assigiinngitsorpassuarni akiliutitaq atorsinnaavoq. Internettikkut pisiniartarnerni imaluunniit qaammatikkuutaartumik akiliiffigisartakkatit Netflixiuppat, HBO-uppat allalluunniit iTunesi, Spotify, suut tamaasa 20 procentimik sipaarfigisinnaavat una korti atorlugu akiliisalerukku. Taakkulu saniatigut internetti Tusassimut akiliutit allarpassuit angerlarsimaffimmut akiliisarnerit attuumassuteqarsinnaasut suulluunniit aningaasartuuteqarfiusut. 20 procentimik sipaarfigisinnaasatit una korti atorlugu akiliisaleruit 20 procenti sipaartalerumaarpat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissaq tulliuttoq ilinnut tulluarnerpaaq sorlermita atorusussinnaassaviuk? Cashback licensi taassuma qummut killissaa aalajangiinnartartussaavaa. Cashback licensitta assigiinngitsorpassuarnik aqqutissat periarfissat uagutsinnut ammartussaavai. Cashback licenserpullu atorlugu piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisassat tassaaginnarput voucherinik assigiinngitsorpassuarnik pisiaqarsinnaagavit. Taamaallaat nunatsinni atorsinnaasut taakku qulakkiiginnarumaarpatit. Taakku saniatigut debitkortimik pigisaqarsinnaanerit aningaasanik nalinginnaasunik immersinnaavoq, kryptonik aamma assigiinngitsunik immersinnaavoq. Taakkulu ikineqarsimasut pisiniarfiliaraarlutik atorsinnaaqquttoorput arlaannulluunniit akiliutigalugit. Piffissallu ingerlanerani Ultima digital økosystemi annertusiartuinnavitsillugu Ultima piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Taamaattumik Ultima licensi pigisat piffissami tulliuttumi aningaasat Ultimanngorlugit uterteqattaakkatit assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaasarnerit millikartitseqattaarlutit aallartissinnaavutit. Angalasinnaanissamut katersorujoornerit aallartissinnaavat, imaluunniit ukiup naalernissaanut copy trading aallartinnissaanut katersisinnaavutit. Sorpassuilluunniit Ultima silarsuaq taama ataqatigiissagaanera torrallataatigivoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Ilaasortat 100 millioninngornissatta tungaanut illit iliuuserisinnaasagut ilagigamikku uagutsitut suleqatissarsiornermik ingerlatsillutit aallartikkuit. Ultima licensimik pigisaqaruit bonusinik pissarsisinnaanissamut piffissami tulliuttumi ammaaffigineqartussaavutit. Taamaalillutillu aningaasarsiorsinnaanerit ilinnut qanittuararsuanngussooq. Inuimmi nalunngisatit naapoqaruit, ikinnguteqaruit, ilaqutaqaruit, Ultima Cashbackitsinni atuerusussinnaasoq, tassunga innersuussiguit piffissami tulliuttumi procentinik assigiinngitsunik bonusinik pissarsisaqattaarsinnaavutit. Innersuussisaqattaarnerillu ingerlappat bonusisiatit amerliartorsinnaapput. Taakkulu piffissami tulliuttumi namminneq aamma suliaqarlutit aallartippata bonusisinnaanerit suli tassungaannaq killinnaviannginnami. Kammalaativi kammalaatai ilanngutillattaalerpata amerliartornitsinni piffissami tulliuttumi bonusit pissarsiassatit annertoorujussuanngorsinnaapput. Taakkumi aalajangiiffigisassat tassaaginnarpoq ilittulli cashback programmerput atorusukkukku Ultima licensimik pigisaqartussaapput. Ultima licensimik pisippata, piffissamilu tulliuttumi shopping pointinik akiliippata, taamaalillutit taama procentinik aamma tassa taakkunanngaanniit pissarsisinnaavutit. Taamatut periuseqarneq brugseni nunatsinni ingerlanneqartarneranut ilaasortanut 3 procentimik pissarsitsisarnera uani 20 procentimik pissarsitsinermik aallaaveqaannarpoq. Uagullu pisiniarutta maannakkut piffissami tulliuttumi uagut suleqatigisavut pisiniarpata, shopping pointinik atuilluta aallartippata, uagutsinnut aamma procentinik nakkartoqartartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi procentit aalajangersimasut imatut agguataarneqarnikuupput. Torrallatarujussuuvoq inuuniutigineqarsinnaanera piffissami tulliuttumi qanittuararsuuvoq. 20 procenti toqqaannaq ikatatsinninngaanniit pissarsisarpugut. 7 procenti taassuma ataatungaani inissisimasut procentit ammut ikiliartorput level 15 tikikkiartuaarluni. Piffissalli ingerlanerani illit nammineerlutit inuuniutiginissaanut killiffiit assigiinngitsut angusaqartarneranut bonusinik pissarsisartussaavutit. Torrallataalluinnaqutaasalu ilagivaat Diamond killiffik angugukku Infinity bonus ilinnut ammarneqartussaavoq. Sumiluunniit inissisimasuninngaanniit minnerpaamik 15 procentimik pissarsilertussaavutit. Imaluunniit toqqaannaq ikkutat, inuk nutaaq 20 procentimik pissarsiffiginagu 35 procentimik pissarsiffigisinnaavat. Taakkutitaalu soqutigigukkit piffissamilu tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku, taamatut ingerlatsereersumik saaffiginnerit qanoq ilillutit illit una ingerlassinnaanerlugu piffissaq tulliuttoq inuppassuarnut siammariartorsinnaanissaa naatsorsuutigissavat. Kikkut tamarluinnarmik 20 procentimik sipaarsinnaanertik nalunngereerpaat qanoq atorsinnaanerlugu. Assigiinngitsorpassuartigut pisiniarfinni neqerooruteqartoqartillugu pisiniartut amerlanerujussuusarput. Uanili ullut tamaasa 20 procentimik sipaarsinnaanermik ammaaneruvoq. Taakkulu saniatigut akiliutit tamarluinnaasa ukiut pingasut ingerlanerini tamaasa utertinneqarsinnaanerat aallartereernikuuvoq. Taamaattumik qanoq piareersimatigivit Ultimap silarsuanut pulaternissamut? Pulateruimmi piffissami tulliuttumi leader bonusit assigiinngitsorpassuit katersorneranni, Diamond killiffik angusimagukku aningaasat takkussuuterusaartut ingerlarusaarneranni piffissaq tulliuttoq aningaasat katersatit amerlasoorujussuanngorsinnaapput. Taannartaalu soqutiginartikkukku, itinerusumillu paasisaqarfigerusukkukku, taamatut ingerlatsilersumik saaffiginnigit qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Linkimik nassinneqaruit immersuigutta suleqatissarsiornertaa ingerlatilerukku bonus namminnerlutik takkussuuterusaalertussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: 100 millionit tungaanut ingerlaarnitsinni kalaallit 150-inik ikinnerunngilagut maannakkut. Taakkununnga ilanngukkusukkuit suleqatissatit piumassusillit inuit amerlasoorujussuupput. Soqutigigukku saaffigineqarnissatsinnut piareersimavugut. Sakkussatsinnillu suliffeqarfiup Ultimap assigiinngitsorpassuartigut tunereernikuuaatigut. PLC Web aqqutigalugu siammarteqalerneq sakkussarpassuit akiliutitaqanngitsumik maannakkut uagutsinnut periarfissiissutigineqarnikuupput. Nalinginnaasumik 990 euroqaraluarpoq. Uagutsinnut akeqanngitsumik maannakkut periarfissiissutigineqarpoq. Taamaattumik neriuppunga ulluni tulliuttuni illit nammineerlutit eqqarsaatigiumaarpit 20 procentimik sipaarsinnaaneq akiliutillu tamaasa utertissinnaanerat Ultima silarsua peqataaffigilerukku, itinerusumillu blockchain silarsua ilikkariartorusukkukku Ultima aqqutissatsialassuuvoq. Iliuusissat annertunngillat, linkimik nassinneqaruit immersuigit suut tamaasa misissuataarsinnaavat akiliuteqanngikkaluarlutit. Akiliuteqarfigisassat tassaaginnarpoq Ultima licensinik pisiaqarneq, taassumangalu atuinissamut shopping pointinik pisineq, taamaalillutit voucherinik atuisinnaanerit ajornaqateqanngitsumik aallartittussaavoq. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit, apeqqutit akissutaallu iserfigissavagut. Uanga immiussinissamut saqqummiinermulluunniit aggersaaserusoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Imaluunniit uuma immiunneqarnerani siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Neriuppunga illit aamma qanimut suleqataalerumaartutit. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit.